de ulahnya aco meminum bir setan karajonyo sajo menyusahkan orang ko awak tagakan inyo langsung berang pareman nan duduk di taman isok sabu-sabu nyosat tiok malam pareman. Pareman gaya peragawan karajonyo sajo acok cari lawan jika lu pareman banalah orang jandi gaduh kalau nyota salah pareman. Sadakahkan urang banse jan dilengahkan jadilah donatur panti asuhan pareman jan pai kataman rancak wak di surau membaca Al-Quran jika awak khatam sarugo di tangan usahlah ditiru karajonyo setan hidup di dunia hanya samantaro babanya amalan sarato ibadahnya pareman jan pai kataman rancak wak di surau